qua ci sono 200 200 già ammazzate i due cacchio non ammazzate i due ma non me li posso ammazzare se mi porta via la navicella moriranno a me mi ha portato via la navicella amore si baio pushano buildando qua a me arriva arriva pushano buildando baio arriva arriva e ho finito i meti ho caccato con l'impone vai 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 lo concludi morto altri altri dietro porco giuda venga amore io non so che dov'è con dietro ma non tanto le zamp da qua ma no ma io vieni qua che metto jump andiamo a pushar li stanno al coso ma 85 e bianco e vado vado amore arriva vai vai a bianchissimo ho liciato perché sono veramente forte fatto fatto vai non c'è più nessuno va bene se non prendiamo senso a dire vai ho qua una miseria perché veramente non c'ho niente io vieni amore ma io un pompo e una k con nove colpi ma io non ti trovo ma io sto dentro in c***o garage qua davanti ma io sto nella m***a fotonica eh non dirlo a me ma per colpa delle granate mica di altro eh baio eh baio io ti voglio tanto bene qua è morto questo è morto questo è morto le granate eh granate in baio quello era morto quello era morto baio era eh orca m***a dietro sopra dietro non hai materiali non hai max lo sto pingare no ma ma con tre ma quanti c'ho si vabbè con due qua e qua bravo baio aaaaaa non c'è grado baio ok bravo mamma mia che lido bravo baio bravo bravo ti sei riscattato da prima prendimi fuori la tessera cioè questi non è che questi non è che non è per dire abbaio ma non è che erano forti questi erano tanti e il problema è che a me mi hanno seccato che granate raga cioè mi sono arrivate 400 granate avevo 50 materiali ho fatto ciao macchina che arriva verso di me va bene quello baio buono è buono è buono è buono buono baio è buono eh lo so ma non sono propito no non succede niente 85 85 baio io ho rotto veramente il culo baio c'hai i piccicchini? eh sì tieni per rispettuto è io eh mi sta arrivando? non si credo in distanza 30 31 ragazze è una vicella raga 85 cosa sto vedendo 85 c'è il bello è che la safe anche dall'altra parte cosa stanno facendo questi qua non lo so non lo so eh abbattuto 85 85 le caghe veramente crepati da me da me baio arrivo arrivo 85 occhio da me da me tanti abattuto arrivo abattuto è mano rotta veramente a c***o se non puoi hai fatto dopo 30 60 altri ha preso da mezzella occhio ragazzi toglie tantissimo davvero schifo morto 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 anche se era headshot ma gli stanno a menà 85 no ce l'hanno con la è troppo amore 85 ho fatto 3 85 85 bianco baio baio occhio occhio ok ci sto baio ci sto baio 31 bianco 31 bianco c'è un altro team baio non gliela fa baio sono bianchi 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 baio da me uno hit da me poi a me serve un medica eh non ne ho morto fa me arriva amore Ok Non avete medico, vero? Non c***o, niente Vedete se questi c'hanno qualche cosa? Io c'ho solo scudini Eh, no, ho un termo schifosissimo Eh, beh, io ho quattro jump Se ne vuoi una, vieni qua, eh Amore, vuoi una jump? No, no, no Davanti a me il 77 Sì, sì, qualche cura Ma io qua c'ho un medikit Ehm, falò Vai, falò, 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 falò Ma vieni qua, vieni qua, vatti soffertelo Muovete, vai, l'ho attivato, vai Credo che si stanno sparando, eh Trovo a spettagli Ok Ok, visti Arrivo, eh Occhio, occhio, c'hanno pure loro il cecchinozzo Visto, visto Diero di me, dietro il mio, altro team Sì, sì, dietro il mio, altro team Porca trota Occhio, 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 siamo in un panino Venite, venite 105 anche alla Fanno davvero sboccare questi qua, eh Io lo dico Diero l'albero, vai, è un altro che sta Prova a flancarlo Io non so se fa parte del loro team, eh Dico la verità Amore, attento a sinistra che scappa qui 85 ha battuto Attento, attento, no Non capisco dove lo stanno Fatto, baio, uno Questo che è troppo poco Sopra di te, baio Eh, l'ho visto, l'ho visto Amore, spara lì Fatto Spara lì, ma questo è rossinante Ed è anche detenente questo Eh, baio Torna, torna a Mielo, se puoi Amore, te li devi andare Sì Ho messo jump, amore Ma stiamo in mezzo, eh Baio, come posso darti una mano? Te li ho pingati, baio Sì, in realtà Vai, usa jump se vuoi, eh No, no, no Col senno di poi me lo sarei presa una jump Perché so così, idiota? Perché? Ma perché questi so fortissimi? Quanto sta godendo, quanto sta godendo Baio, da me Orca palestra Sono dovuto scappare, baio Sono dovuto scappare, eh Lasci, vostra madre, bravo Buttana Io me nascondo, amore Eh, amore, ma io non ho ca... Baio, ma quanti c***o siamo? Cioè, sono io contro loro? No, amore, io che ci so Eh, siete in due team Eh, ok, quindi Due contro di loro Eh, ok, perfetto Amore, vieni da me Chi sta nascosta? Amore Forse non ti è chiaro una cosa Siamo dai, ecco, sti qua, eh Non ho proprio possibilità di farci Eh, guarda sono qui Li stanno a sparare pure loro Da me, eh, giustamente m'hanno vista la fine Eh, vabbè, un po' però ho fatto male Così Hai rotto occhio E finiscono il mio tuo occhio, eh Stanno andando per me Vabbè, ma tanto Tanto Stai conciuto Oh, mamma mia, morì No, vabbè Oh, ma quanta vita sa questa Oh, mamma mia, morì Oh, mamma mia, morì Oh Ma non avevo ancora il vero di questo? No Ragazzi ci sto sì amore Non hai capito? C'avevo il cervello che stava trottando Non hai capito?